lagi dengan aku di sini. Maaf ya, aku lagi flu. Soalnya di sini lagi anginnya besar banget. Ini sampai korden-kordennya goyang-goyang. Padahal ini tuh udah tak tutup tapi masih saja goyang-goyang. Inilah diriku. Aduh, jam segini aku udah mengantuk tapi masih terasa gatel, woy. Apa yang gatel? Mari kita lihat apa yang bisa kita lakukan dengan gatal-gatal ini. Yang ada di sini. Ini adalah jerawat buang. Di sini gatal juga, di sini dan di sini. Nggak kelihatan, woy. By the way, honey busway, kue nih. Wih, udah lebat, woy. Lebat banget siketnya. Mari kita tengokin yuk. Mari kita lihat ya keadaan ini siketnya. Apa ini? Kenapa ini kok garis-garis ya? Oh my god, ini ada garis-garis apaan? Ternyata gatel. Itu. Mari kita cabut. Karena di sini gatel sekali. Tunggu. Kita ambil ini, catat. Terus kita catat. Bukan catat, tapi catut. Ya Tuhan, semoga tidak sakit ya. Oh my god. Dicatat aja sakit, apalagi dicatat, apalagi apa nih Adi? Apakah ini? Wow, ternyata jerawat. Kenapa bisa jerawatan? Ya karena aku gatel. Nih tuh, beginilah. Waduh, ternyata sakit ya kalau dicabut. Aduh. Ini sakit kalau dicabut. Aku tidak sanggup lagi. Mohon maaf ya. Aku tidak bisa dicabut-cabut lagi ini. Kayak apaan aja. Aduh. Nih, Pak Edinya lagi kerja. Diriku udah bobo. Nah, berhubung diriku sudah ngantuk, jadi kita lanjutkan besok ya. Ini cabut-cabut bulu ketenya yang lebih lebat lagi yang sebelah sini. Di sini kan udah, besok di sini. Karena diriku udah ngantuk, aku mau bobo. Bye bye, thank you.